Nyob zoo nawb. Hnub no rov qab tuaj tiv taab tau ib lub, ib xub ô tô na, ba das ô tô no rau, xub xa vib ô tô rau tus tij laug nyob tom Haj Kiab tom no na. No yog ib lub dais, dais coj luaj xwb yom, nej kuv taab dhau los, taab rau qhov no na. Lub no lub thauj khuam das thiab yom. Dej muaj zog na qhov no na. Nws yuav vaam thoj tab sis zoo ces tuaj taab kiag lub no rau xwb, tau faij tau xa vib rau na. Coj nej mus tso dej na. Nws tso ib tug hauv tsev os. Tso ib tug hauv tsev, kuv tso tus no sim seb na. Tso hauv tsev tus no tsis muaj zog no. Rau qhov nws tso ib tug ob tug hauv tsev. Ces laib na. Ces los lawm. Tau qhov no sib zoo no. Leej twg xom cai los ho tiv tauj tau na yom. Kheej yig na, pab yas ngop, nws twb siv ib lub dais ô tô, dais lauj kaub loj loj, dais ô tô no los thiab tab sis mas tsis laib. Dej tsis muaj zog ces rov qab los siv dais coj luaj xwb yom. Qhov no yog taab tau na. Leej twg ho xom cai los tiv tauj tau na. Tus npawb yog 233499888 yom. No ces siv rau ntxhua khaub ncaws, siv mob nab ub, siv no los tau tag nrho li na. Thaum koj tso ces nws txiav dej no, koj piv tias nws txiav dej no, ces tau na.